Seachtain de scéalta na seachtaine Tuairisc. Léiríonn analís teaganta ag Tuairisc go bhfuil an chéad an daltaí an idirthes lán Gaeilge I gcolla léad agus tiiteamán le 3 bliana anuas. Máú de RTE an seachtain seo bogu isteach le títí chathair I mbaile na hón le hardaigh a habail. I gnáam céarna tá imníonn go mbeidh craoltóireacht na Gaeilge híos leis na céirithe an RTE. Dógur cumann luachla scéal an seachtain seo go raibh gradam le bronnú bhirt géaltaite agus chláir speisialta de chuid radio na géaltaite bhiniu faoi Brendan Ógaí ó Duffy, Cainteoir Gaeilgeog agus Pelador aitheanta a bhasaí go trágóideach. Deir galanní Radvan Marcus nach bhfuil íon bhonus leis an chompráid a dheantar idir thuaisceart na hÉireann agus cas na Húcraine. Tá sampla eile ó stair na Heorpa ag Radvan Dúin, sampla atá bhhad níos cosala le cas na Húcraine a deirse. Sin 100% redress party an pártí polítíochta is déanaí atá chláirithe sa stát, agus iad a larug cúteú iomlann de únairí tí tógó a tithe le brící látacha mícha. Thugmuid cuairt an seachtain seo chomh maith scoiléine agus scoil soléirne I gCoisearraige le fáile amach go dté híl léirmheisteoirí óga na géaltaite den canal nua cúla chathair. Tá chaill scéalta Tuairisc.